jirpo jirpi atum an. Pini nangtum aphan dak nangkepa alamthe ke lahenlo. Pining ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi dak Rongkhedu along si kepadoi aphan si kachesik pon dolo, lasi pini bangso amei kedo ponlo, lasi laso aphuthak aphan arni kehot pini dak dolo, lasi pini bangso arni kehot pen chenglok pima keklem kedamji, do-an pu tiripi meiphu Barim Ingti, lapen kongchunbang Joysing Tokbi, alangtum ahin pen pakta ponpo, lasi nangtum aphan kado churu pado nangtum dak kevang pon. Kardom. Pining dak Rongkhedu aklam along ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kangni ponji aphan pathi pon-iklo. Lasi labangso ameipi kebi ponji ke non kevangji Thangthang 22 pen 25 arni an nipli apharman dak. Pen labangso ameipi along Karbi Lammet Amei aro 95, 95 branches. Lapen ladak longri amei kep. Bangso longri amei kep pen bangkre pho, bangkre pho. Lapen aro amei pen bangkre pho. Laso kachetong kedam do. Lasi labangso amei mepun me-et pen aphan ladak tirikam amei jangkrik pen kesik ponlo, pini bangpho amei kechengsi amei lo. Nangtum kadokave chinilo, bangso tirikam amei meiphu ke itum kachinghon ai, Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kehai lo. Lapen kongchunbang ke Om Teron lo. Pen nelitum atiri amei pen neli meiphu Barim Ingti, lapen kongchunbang Joysing Tokbi, pen bidisar lapu Lila Lok Teron dolo, pen dak Rongkhedu mate Nihang Donsori longri amei, labangso angkang do-an Karbi Lammet Amei aro 13 do, labangso chetongdunji aphan ang ta chesik chedang ponlo. Lasi labangso amei mepun me-etji aphansi neli kadokave aphanta kachetong kacherapdunji aphanta choningrilo. Lapen Arnam pharo mate Hemphu Mukrang Ingti Rasinja, laso Arnam arni atum aphan hai NC labangso amei mepun me-et pen kapachut ponji aphansi neli ladak ta pachini ponji. Oh. Dulu aphrang ke Arkoi 20 pen 23 an, kethom an lason kapathik dun. Lasi chuning abang sitame laso aphrang aningkan Dongkamukam along sita iplut dukoklo, hala corona ajoine. Laso monit nangtum vaccine ke-en atum ke haladak dolongpo sitame labar toki dun dolongpo, monit itum kom sampo. Lasi lapu na laso abang banded pajoklo pulote lale ako bithume. Ajoine si halaso ta arni aphrang pen kehor ateng Arkoi achiklo laso abang dole dai. Chuning sitame lasonlo. Te meipi keponji aphan Karbi Anglong angkangpi angtan an sitame majok ta kachesik abang ave. Lasi hadak kachiningri dam pensi EM Lunsing Teron lapen Chairman Raju Tisso atum an chiningri pensi nangtum along picking lo, nangtum si boha chak nangpo, Rasinja aklam si pado nangpo pu. Amatsi chuning ta halaso bang kachosot mati yo. Amat halaso Arkoi halaso achiklo angbong pado nangpo. Pining sitame lapulo. Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame ningkan 50 Sertalin Katalon laso President of India ta kevang alam lo. Lapek nangkoklo. Di 19 arni an ke ingkoi pen pulo redak ta ako. Amonit atum ke council along Doctor Tuliram Ronghang kejapon. Council CEM, EM, kadokave atum dak nangcherap nangketu. Alangtum sitame hala Riso Nimso Rong Aje apharman 19 arni an hala tangsi pura busy lo. Pining sitame ederlo. Lalo lasi moning pen abangke kaike kawatang arni Arkoi niphai ingkoi pen kepacheng ponji aphan laso abang le arnam angno ta hirjir chohang na, ke ta kephan kepeng ta. Chelo ke, keklem kedam me labangso aphan le, si pining abang ta si, pini sa ani ta hot thurong lo. Si mo, si mai long ko si pini nangtum aphan ta kong. Si kevang lang apor abang ke klem me dam me aphan ta abang ke arnam angno hirjir chohang na. Pining abang ke paphi chelo, ta paphi chelo pu si paphi sitame, aphi tu ta henolo. Ilitum ajahak chepajok ni election nangdolo pu election along ke. Tin tame, konane konane kecherap, dum do, goreng barsai choklem dun ta, duty do do do, som do, bahar achari dong klem dia, tum tum latum ta, methang methang party asai choklem dun ko, marai, kedo pen ajoine masi, non among ta, apor avelo, teman titi sitame non kiri thomang angbong, pachun ponji aphan, klem, pasi tum bor-i ponpo, Jirigam ahin pen tanglo, Tiripi ahin pen tanglo. Chopon cholon te, chopon. Lahelo, depo atum non het pu Tiripi amei phu pen pangdak ponlo. Pining ingdeng thomkep ra hini Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi ke dak rong dolo. Non kevangji Thangthang achiklo ingkoi ra hini pen ingkoi ra pho an labangso daksi pado ponpo. Si halabangso ameipi kepachunji aphan dak nelitum Tirikam amei, meiphu ke nelilo. Pen kongchunbang Om Teron kehai, pen nelilong ta dun meiphu, rap meiphu dolang, rap kongchunbang, pen dolang. Anparta me dak thomkep ra hini si Sanchom amei, mate sub committee keseng do, labangso ameipi kepachun pon kadokave kasiksak sedetji aphan keklem kedam pen chenglok kecho kejun kekim kerang hai do-an itum kadokave dak Rongphelu, Rongpheplam, Tibok Terai arat kadokave thurpak pensi halabangso asanchom amei keseng pon dolo, anparta me kaprek kaprek dak angtan pute ma, dak Rongphelu pen Rongpheplam pen angtan tame kaprek kaprek asai along pen bagi klemji, kacherap mi an bang kelang mata kebi pon, kethap pon dolo. Lalo lapen ako pining abang ke isi mohet me hut kongchunbang pa pangdak ason thaksi. Non abatai ke pining abang ke khei kachinghon, longri kachinghon, mate lammet lamchong kachinghon. Halabangso atomon nangkejap angthek pen pining abatai abang ke bangphu atum kachetong dopikji pu alamthe si kongchunbang, Tiripi kongchunbang pen pangdaklo. Si mohet meiphu pangdak pon alamthe lo, 95 branch aro amei la dopo, kep longri amei dopo, lapen Tiripi pen abangphu ta bang throksikep do. Si pangrumpet pen dak nangchetong-et le pulote aro pen bangpho, lapen hala longri amei pen pangrumpet pen pharo throksi ra ingkoi atum abangphu abang ke lake dak chetongpo. Lapen anparta me dak itum Tirikam atum ta bang pharo isi sose abangphu, abangpi do, lapen lake ako kacherap kachetuji atum dolang. Si penang an dak isi thedung, mate kachingrum, armo kachingrum thedungji pu labangso angthek si itum theklong, si hala kadokave angtan pen, lapen anparta me pu Tiripi pen kechopha alohi atum dolang. Dak kaprek kaprek Sahitya Sabha ameiphu pen chenglok kongchunbang, mate alohi ketok, sono tokbang atum aphan, hirbang atum aphan kepha, lason atum pen kepha dolang. Si hala kadokave atum aphan tame ilitum Karbi Lammet Amei mate Karbi akhei atum kerap, kacherap kachetu keklem kedam halabangso angthek ta nangpathe nang nangji pu hai kematha pon masi ilitum dak kadokave klimang phar pen chenglok saru saha rong asar sorkari gaonbura pen chenglok kadokave itum dak Rongphelu Rongpheplam havar atum ta chingrum dolo. Pini keklem ni kadokave tame aning karong isi, laso aning kethe labangso lason ameipi dak padodong le pinlang pu alamthe pen isi ning arong dolo. Athe ke dak ilitum kadokave chinilo Lammet Guru Bonglong Terang alangli Rongpheplam ahavar si arong lo, pen daksi alangli me kechi adim lo, alangli mahang thekla dong prik pusat lasi itum kipu dam abang ke la Rongpheplam Rongphelu abang ke Lammet Guru Bonglong Terang ahavar pu asonsi ilitum ke kematha pon, lasi halabangso kematha pon, kepangdang pon pensi pining labangso Lammet Amei ningkan isi ameipi ta dak padonang pu alamthe kehang dun pensi dak kevan do lalo. Si pachini kenangsot alamthe ke lahelo, si nanglitum kadokave tame labangso ameipi esek ta nangtum pherangke do-an tame kepachethang, mesen pen kepachethang ponji aphan, paklang ponji aphan, ko Kopine kechokche kelet do tahai mene mena tame hadak abangke kejongdam pasose kedip non pu tame nangcherapdun nangji ta kenangsot ta mene mena. Si lahai ko-an ta nangtum aphan ta non pen nangchuri meklo. Si halabangso keklem kedam sek tame bidi sore nangtum ahin pen ta nangpidun noi. Keklem nangji keridam adim ta nangjongdun noi. Si nelitum pu tirikam lapen tiripi pen ahin pen tame keklem ponji pu-an abangke labangso ke lammet lamchong pachethangji, pachanji labangso keklem kedam along an abangke nangtum ta nangkechardun nangji dolo. Bolam thesi di churi kom. Lam chalo. Ini cuma kaju nai samdu. No, no.